W faktach kolejna część naszego cyklu na dziesięciolecie Polski w Unii Europejskiej. Dziś o edukacji. 3 miliony młodych ludzi z całej Europy skorzystały z unijnych programów wymiany międzyuczelnianej. Od tego roku pieniędzy jest więcej niż w ubiegłych latach. Kacper Cycota. Magdalena Gorol jest studentką Uniwersytetu Ekonomicznego we Wrocławiu. Pół roku spędziła na Uniwersytecie w hiszpańskim León. Pojechałam tam z uwagi na języki, także to myślę, że na pewno udało mi się osiągnąć. Na pewno podszkoliłam swój poziom języków i jednocześnie angielskiego i hiszpańskiego. Było to wymagające z jednej strony, a z drugiej strony bawiłam się świetnie. Poznałam świetnych ludzi, którzy do tej pory są moimi znajomymi. Także Polska i polskie uczelnie są atrakcyjne dla studentów z zagranicy. Przyjeżdżają po naukę i doświadczenie zawodowe. Można ich spotkać na przykład we wrocławskim Centrum Technologii Audiowizualnych. Spotykam wiele nowych osób pochodzących z różnych kultur i to jest piękne. Przy tym wszystkim naprawdę dużo się uczę. Do tej pory w Unii Europejskiej działało 7 różnych programów wymiany młodzieży. Od nowego roku wszystkie one weszły w skład jednego dużego programu Erasmus+. Budżet Erasmusa Plus to 15 miliardów euro, czyli 2 razy więcej niż dotychczas, ale uczelnie zauważają, że mają mniejsze możliwości w decydowaniu o wysokości stypendiów. Były pewne widełki, w których mieściliśmy się i staraliśmy się raczej wysłać więcej studentów, może troszeczkę mniejszy grant im przyznając. To zawsze jest dofinansowanie, trzeba pamiętać. Od tego roku mamy sztywne stawki, nic nie możemy zrobić. Także wykładowcy mogą zdobywać zagraniczne doświadczenie w dofinansowywanych przez Unię programach. Ten program jest bardzo ważny w ogóle w kontekście integracji europejskiej, bo on przyczynia się do pogłębienia, bym powiedział, społecznej bazy integracji. Bo często o integracji mówi się na poziomie ekonomicznym, politycznym, ale potrzebna jest też baza społeczna. W sumie z nowego programu Erasmus+ skorzystają 4 miliony osób. Fakty Kacper Cecota.